Kapangni marete kising song joton lamsoga ani YouTube channel bai kereng tongnai rokno. Tini video masna mani khe mohaisi chung joto tiprasa wngwi saimano Bina jamatia khoroksa YouTube channel o samung khlai tongjamani. Abid debarma channel go bo short film ni actress wngwi belai talented gwnang. Bini acting tei fashion belai naithogu boni je short film khlaimani da abid debarmani channel go short film khlaimani joto wngbo tiprasa rogwi sinigo bono. Salsabar nok kifilfro belai sal hamya din hamya khua lo somoyo borok phaimani jorao gamaria bwsai road go accident wngkha cycle gari bai thuthaigwi. Bayap song usomoyo khanawi gamaria road go bike accident wngtoha hinui khanamani yagolono angbo nairwgani hinui thangwi mani. Haphano o Bina jamatia tei boni loge song borokno mwkhang nuruglia chwngto gamaria bai hachal ya besi 2 kilometer. Haphano Bina jamatia omote haiklaigwi accident wngtongo hinui kebo saimaiya kebo siniya pore o khe social media o je viral wngphro je post wngphro aprono saimano mwnai Bina jamatia YouTube channel o samung khlaigwi tongnai actress belai talented gwnang naithok khlaigwi entertainment phunugwi tongnai. Bono o hayung no gwnangwi no yakarwi kwlamthangkha hinui chwng sai mankha belai kha mo thwiyasakno muido pogya nirok kwnui kaijakmani balugya eba 10 months asurok chwngnai o jorao belai mwtai rokni je ichha siba abono to chwng mwnwi songwi phunano saimanya ayokno to. Ephano je thwiyasakno nini o mukumu nwngroi klangmani chwng bono je thwiyasakno chwng naiwi nono je phano joto tiprasano muitok khlaiwi tonglaijak hinui omono tei joto tiprasano kokbo kwchakjagwi bo thwui phano bo tabuk jora kwthang.